Masmur 27 ayat 1 renungenta i bas paksa enda, "Tuhan kap terang kegeluhenku, Ia kap si ngkelini aku, la lit si kukebiarken. Tuhan kap bentengku, e maka la aku gentar." Perpulungen ni Tuhan, adi kita mengandalken Tuhan si jadi terang kegeluhenta, otomatis kita ndatken kekelengen Tuhan si sempurna i tengah-tengah kegeluhenta. Adi kita njadiken Tuhan selaku terang kegeluhenta, lanai lit si man kebiarenkenta. Adi sijadiken Tuhan sebagai bentengta, e maka lanai lit si jadi kegentarenta. E maka tetaplah kita mengandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, i bas kerina situasi geluhta, apalagi i bas masa-masa sulit, sakit pinakit, kesusahan secara ekonomi, perbeben pendahin. Tetaplah jadiken Tuhan jadi terang kegeluhenta, gelahna banci kita nggejapken keleng ate Tuhan si sempurna i bas kegeluhenta. Adi kita njadiken Tuhan selaku terang kegeluhenta, lanai lit si man kebiarenkenta. Adi kita njadiken Tuhan selaku bentengta, selaku ampang-ampangta, selaku pembelanta, selaku pelindung kita, e maka lanai lit si man gentarengken i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kai pe genduari serba hanca kita mbiar, mungkin masa depan anak-anak, mungkin masa depan kegeluhenta, mungkin kita tidak tahu bagaimana ke depannya kehidupan kita, tapi bas paksa enda isingetken man banta, jadikenlah Tuhan menjadi terang kegeluhenta, jadiken Tuhan menjadi benteng kegeluhenta, gelahna la lit kebiaren, la lit kegentaren i bas kita kerinana. Amin.